Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 8 htum hta na rai nga ai. Dai aten hta Yesu gaw laban nhtoi e hkai bang yi hku ga hkawm wa ai. Shi a sape ni mahtang kawsi hkrum ma ai rai nna, mam nsi di la nhtawm, sha ma ai. Hparishe ni dai hpe mu jang, shanhte gaw, "Yu u, laban nhtoi hta e n mai galaw ai amu na a sape ni galaw ma ai," ngu nna shi hpe tsun mu ai. Shi shanhte hpe, "Dawi hte shi kaw hkan nang ai ni hte rau kawsi hkrum nga ma yang, shi gaw Karai Kasang a nta de shang nna, shi mung, shi hte rau nga ai ni mung, n mai sha ai hkinjawng ni chyu sha, mai sha ai, madun da ai muk ni hpe la sha nu ai lam hpe pyi nanhte n hti yu myit ni? Bai laban nhtoi e dai htingnu hta nga ai hkinjawng ni, laban nhtoi hpe wu kau mu timung, mara n nga ai gaw, dai tara laika hta nanhte n hti yu myit ni? Nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, dai htingnu hta grau kaba ai mahtang gaw nang e nga ai. Hkungga jaw ai lam n rai, matsan dum ai lam hpe sha ngai tsaw nngai, nga ai ga hpe nanhte chye mu taw gaw, mara n kap ai ni hpe nanhte mara shagun na myit dai n rai. Kaning rai nme law, dai Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkungga nawng jau ai lam ngu ai gaw, arung arai langai ngai, shing n rai, dusat dumyeng langai ngai hpe Karai Kasang hpe ap nawng daw jau ai lam rai nga ai. Ndai gaw, kamsham ai lam a kumla langai mi mung rai nga ai. Bai nna, matsan dum tsawra ai lam ngu ai hta, tsawra ai myit hpe madun dan ai, mara dat ya ai lam hpe madun ai, chye na ya ai hte karum shingtau ai lam amu magam galaw ai, Karai Kasang a matsan dum tsawra ai lam hpe shadan shaleng ya ai lam ni rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu a sape ni gaw kawsi hkrum ai aten hta mam nsi di la nhtawm sha ma ai majaw, dai laban nhtoi hpe awu asin galaw ai, nga nna Madu Yesu Hkristu hpe mara shagun mu ai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu htan ai lam hta, shi gaw laban nhtoi a madu rai nga ai hte maren, shi tsawra ai gaw hkungga nawng ya ai lam n rai, matsan dum tsawra ai lam she rai nga ai lam hpe shadum ya nga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni gaw nawku hkungga nawng jau ai amu magam lam ni hpe galaw na matu hkyen lajang ai aten hta, matsan dum tsawra ai amu magam lam ni hpe mung n malap kau na, grai ahkyak nga ai lam hpe, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shadum ya nga ai re. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga law.